Вітаю вас, це проект «Успішні», я Ірина Степаненко. Ми продовжуємо шукати, де і коли починається успіх. Наш сьогоднішній герой цілком вписується у класичне розуміння успішності. Він підприємець, керівник, співвласник великого сімейного бізнесу, компанії під назвою «Ефективні інвестиції». І вони такі ефективні. За ними стоїть ціла низка підприємств – від гірничих, машинобудівних, до інноваційних технологій переробки деревини, меду і навіть анімаційної студії. Я пропоную вам історію успіху Вадима Ліски. Людини, яка 10 років тому прийшла на Житомирський картонний комбінат у якості інвестора. За цей час відчутно змінилось не лише саме підприємство. Ми побачили у дії, що таке соціально відповідальний бізнес. Вадим є активним волонтером, благодійником. Він акумулює довкола себе інтелект, ідеї, і це змінює ціле місто. А ви є співвласником родинного бізнесу, компанії з назвою «Ефективні інвестиції». Що вона являє собою по суті, що за нею стоїть, які підприємства? Там є ціла низка, які з активів актуальні на сьогодні, в яких чи якими живете ви конкретно сьогодні? «Ефективні інвестиції» – така компанія, яка займається як бізнес-інкубатором, мабуть, я б так назвав би. Вот. Компанія, яка ищет идеи и реализовывает их. Вот. Все идеи, которые мы реализовываем в этой компании вместе с братом, они, весь этот бизнес, он отвечает нашим критериям, наверное, так, наверное, правильно сказать, которые мы для себя разработали, которые считаем правильными и интересными. А можете их назвать? Одно из основных, ну, помимо того, что он, бизнес должен быть прибыльным, там все остальное, как бы это понятное дело, что бизнес, во-первых, должен быть интересным, интересно им заниматься, чтобы мы могли, чтобы я, например, мог с удовольствием им управлять или заниматься, он должен быть интересным. Вот. Второе, он должен быть украинским. То есть вот, я считаю, что бизнес в Украине легче всего делать в том направлении, в котором сильна именно наша страна. Сколько предприятий стоит за эффективными инвестициями? Я вам так сейчас сразу с лету не скажу, как-то самое, но из того, из последнего, что и интересного, как бы, и то, чем я сейчас управляю, живу и вовлечен, это Житомирский картонный комбинат. Forest Technology – это деревообрабатывающее предприятие. Это, так сказать, неправильно, не производство меда, а процессинг. Есть такое слово «процессинг» английское. Процессинг меда – это Beehive. Очень интересный проект. Очень украинский, как я считаю. Вот. Есть в компании также бизнес в сфере анимации. Вот. Есть еще всякие торговые бизнесы, но я последние, наверное, лет 10 большой фанат производства. Вот. Поэтому, вот, наверное, производство – это один из ключевых критериев, которые я для себя ставлю. Что нужно что-то производить, созидать. Строїть. Співзасновниками компанії «Ефективні інвестиції» є брати Ліски – Ігор та Вадим. Якщо Ігор є публічним і досить відомим, то про діяльність Вадима інформації у відкритому доступі зовсім мало. Хоча брати активно співпрацюють. Як-то так складається, мабуть. Я особо собі не ставлю там, за ціль там, добитися там, звісності вот, або там, бути в центрі уваги. Ну, мабуть, ну, да, це точно не ціль. У вас немає ревності до старшого брата? Никогда. Нет. А ваш успішний бізнес не позначився на особистих стосунках? Дуже часто люди не проходять випробування успіхом, великими коштами, великою відповідальністю. Як у вашій сім'ї? Я не знаю, як в звичайних сім'ях, как бы, вот, но ми з братом, з Ігорем успіли надратися і наспорити в самому дійстві. Вот. И мы, наверное, этот этап просто прошли, и потому как мы так долго и часто общаемся, наверное, мы знаем друг друга очень хорошо, и поэтому находим какие-то компромиссы, вот, или даже, наверное, чаще у нас мнения сходятся. Вот как.
И если честно, я даже считаю, что это большим преимуществом, огромным преимуществом, что иметь возможность работать с близким человеком, с братом. Он ваш друг и партнер, и брат. Да, да. Стратегічне планування ділимо місті. У східній частині України на окупованих нині територіях братилєвські мали кілька великих підприємств. Вони складали 80% від загальної кількості їхніх активів. На сьогодні усі вони втрачені. Зокрема, Краснолуцька гірничо-збагачувальна фабрика та торговий дім «Антрацит». Все, що не вбиває нас, робить нас сильніше, це досвід, який, ну, слава Богу, нам був дан таким образом. От, і що ми з нього зробили определені виводи, що стратегическое планирование в бизнесе делаем на более дальшее время, там, на 10-15 лет вперед, 20. И рассказать о предприятии во всей Украине? В том числе. Я, конечно, очень сильно оптимист и надеюсь, что все вернется в Украину и все еще может заработать и зацвести в том регионе. Вот этот, в этом регионе я прожил 8 лет, может быть, больше чуть-чуть. Вот, учился там. Очень больно, когда я начинаю там думать или там вот, осознавать, что все-таки он сейчас не часть Украины, и там сейчас правят бандиты, беспорядок, террористы, не знаю, назвать это все. Брати Ліски розвивають не лише виробництво, вони акумулюють ідеї та інтелект. Ігор Ліский є засновником одного із найсерйозніших аналітичних центрів – Українського інституту майбутнього. Вадим Ліский зосередився на об'єднанні бізнесу та можливостей у Житомирській області, створив інвестиційний центр та бізнес-клуб. Центр це створив я для того, щоб он мог рассматривать какие-то бизнес-идеи, бизнес-проекты, вот, дорабатывать их и стараться привлечь инвесторов. Как давно існує, чи є вже реалізовані ініціативи? Если честно, вот он существует не так давно, мне кажется, 2 или 3 года, наверное, в 2015 году мы его сделали. Вот. И с того времени вот, Forest — это один из проектов, который как бы, мы нашли, ну, в области. Ремарочку к лесу нельзя относиться, что его рубят, и это очень плохо. То есть его рубят и заново садят. Вот в этом случае, когда его садят больше, чем рубят, вот это правильный бизнес. Правильний український, є ресурс, треба його використовувати. В цьому ключі, мабуть, доречно буде згадати ще про бізнес-клуб. Бізнесмени, звичайно, це умні, розвиті, образовані люди з досвідом, з командами, з якимись ресурсами, з місті, які могли б робити серйозні проєкти, як соціальні, так і, не знаю, бізнесові. І вони постійно виходять з ініціативами. Останні декілька засідань – це було присвячення Житомирській освіті, культурі. І постійно от цей бізнес-клуб генерує ідеї, які є дуже корисні для міста. Перше, те, що він зтримав своє слово, це відносно, що в цьому клубі не говорять о політиці. Це дуже важливо. І багато наші бізнесмени, по большому счету, уставші від болтовні, коли ми десь збираємося, і хтось нас намагається завести якусь калитку, да? То этого не происходит. Потому что это уже мы встречались с ней там, более там, 5 раз. Это первая позиция. Вторая позиция – то, что обсуждаются взрослые темы, и мы в присутствии власти сегодня у имущих говорим открыто, что плохо, что очень плохо, а что надо поменять, чтобы из плохого стало хорошим. То есть наша рекомендация власть уже слышит. Делает ли это? Ну, это, наверное, следующий этап. Он из таких людей, которые говорит, і робить. І робить це правильно, і подає це вкусно. Я знаю, що ви народилися в Полтавській області, в колишньому Комсомольську. Нині це Горішні Плавні, якщо правильно ставлю наголоси. Яким було ваше дитинство? В якій сім'ї ви народилися? Хто культивував у вас цей потяг до успіху, до бізнесу і таких глобальних масштабів мислення? Звідки воно у вас? Ну, знаете, я из обычной семьи, то есть родители мои инженеры, вот, наверное, как у большинства людей, как бы, жили мы небогато, как все, наверное, даже, наверное, как вся страна, бедна, наверное, как вся страна в то время. Вот, и тоже немножко вернусь к тому, что успешность, что такое успешность, то есть, когда я помню в детстве свои мысли, когда думал, что такое успех того времени, когда вот я был маленький, то, ну,
это, не знаю, это первое, это машина нужна была. Обязательно нужно было купить машину. Вот второе – квартира. Ну, это, наверное, были вот те ценности, это то, наверное, что считалось успешное в то время, в советское время, что обязательно нужно было купить машину и квартиру. Все, вот это как бы там достиг успеха. Чем шире кругозор, тем больше амбиции. Невозможно мечтать о том, чего ты не знаешь. То есть этапы познания мира, естественно, появлялись новые идеи, новый шире кругозор. Вот так, я думаю, що розвивається будь-яка личність. За освітою Вадим Ліський – економіст. Закінчив Східноукраїнський університет у Луганську. Однак вчитися не припиняє. Каже, усе життя – це навчання. Охоче береться за усі складні задачі. Відвідує тематичні курси. Досконалює англійську та українську. Мріє про бізнес-школу за кордоном. Але поки, каже, не може дозволити собі надовго відриватися від виробництва. Якими були перші зароблені гроші? І як змінилось ваше ставлення до грошей із часом? Знаете, это очень интересный вопрос. Я сейчас только сейчас вспомнил действительно свой первый бизнес. Прямо бизнес, это уже был бизнес. Да, даже сейчас только смог назвать, наверное, потому что это было в детстве, а мы жили на берегу реки и, ну, соответственно, умели ловить рыбу. Я умел ловить рыбу. Вот. И первый бизнес был, я ходил, ловил рыбу. Солил ее, сушил и потом продавал. Первые такие деньги ощутимые я заработал, работая грузчиком. Вот. Студентская рука? Нет, еще даже школьное время. Но мы жили не богато, но мы никогда не голодали, никогда не ходили там в грязном или оборванном. Вот. Но мне все равно хотелось что-то вот заработать самому, что-то вот там помочь, не знаю, купить домой там, что-нибудь там, ну, ощутить это действительно как. И родители всегда это приветствовали. Деньги, наверное, это в первую очередь, наверное, свобода. А второе, наверное, или первое, или второе, вот не менее важное, это возможности. То есть возможности что-то делать, возможности что-то строить, созидать, путешествовать, делать добро, то есть, ну, все что угодно. Это возможности. Як з'явився бізнес, великий бізнес у вашому житті? Это таки довга історія. Якщо можна коротко? Якщо коротко, то грузчик, експедитор, менеджер. Менеджер внешнеэкономических связей, директор предприятия, партнер. Вот. Ну и с этого момента уже более эффективное, скажем так, и быстрое развитие. Про роль брата одного вы уже згадували, Ігоря Ліські, є в вашей биографии бизнесовій и еще одна важлива постать – Андрій Недовесов. Яка його роль у вашій особистій історії? І чи було це одне підприємство, з якого починався ваш бізнес, чи одразу кілька векторів? Як починалось? З якого капіталу? Андрій – двоюродний брат, і він, мабуть, був довге час, ну, в принципі, залишається как бы, приміром того, як потрібно і строїти бізнес, які взаємовідносини должны быть с партнерами, насколько честно должны быть, как бы все это прозрачно, ответственно, как бы вот, то есть он многому научил меня и пример для меня. Вот когда я говорил, что первый работал грузчиком, то я работал грузчиком на его предприятии. Вот, и, ну, это, наверное, большое спасибо ему, что как бы, вот он не сделал из меня какого-то разбалованного этого самого, потому что возможности у него уже тогда были. И дать возможность больше заработать, как бы, он принципиально сказал, как бы, что грузчиком наравне со всеми. Ваша роль. Да. Я хочу зрозуміти, коли і яким був стартовий капітал в бізнесовій історії Вадима Ліські. Я работал как наемный менеджер. После этого я, ну, за счет того, что когда наемный менеджер, там, управленец бизнеса делает все, а собственник не делает ничего, только инвестирует, как бы, то есть собственник логично понимает, что в этот момент нужно каким-то образом делиться возможностями. И мне была предложена доля, которую я выкупил, как бы, и развивался потом как партнер. Назвите предприятие. Это было
это было Полимпекс, по-моему, называлось предприятие. Я не помню уже точно, по-моему, Полимпекс. Кошти для того, щоб викупити свою частку, у вас були вже зароблені? Це були кредитні кошти? Ні, зарабатував, відкладував. Скільки вам було років, коли почалася ваша власна бізнес-історія? Як керівника? Як управлінця? Наверное, 18 років. Серйозно? Тобто ви ще були студентом? Да, да. Ще в інституті. Чи легко бути бізнесменом в Україні сьогодні? Очень нелегко, но я думаю, что в этом украинская нация отличается, что мы умеем адаптироваться к ситуации и выживать в них, как бы, и строить бизнес там, в условиях даже там, сейчас войны, в условиях кризисов как бы, работать. Считаю, что обязательно важно чувствовать, что ты делаешь то, что нужно. Вот, и тогда ты можешь творить, можешь созидать. В основном я за рулем сам. Я люблю ездить за рулем, люблю машины. Я каждый год езжу с детьми и семьей в путешествие, скажем так, по Европе. Вот, и это доставляет огромное удовольствие мне и всей семье. На машине? Да, на машине. Вот помню этот момент, когда у меня родился сын. У меня были очень нелегкое время такое было, знаете, как все-таки все равно бизнес не может быть только рост. Все равно есть какие-то и падения, проседания. Вот. И вот в тот момент у меня было очень тяжелое время. Денег практически не было. Вот. И мысли были такие вот, что только бы здоровье было, как бы, а на все остальное, там, для детей, для семьи, все заработаю. Я человек верующий, я себя так, по крайней мере, идентифицирую. Очень важно находить в каких-то проблемах, находить позитивные стороны, находить новые возможности. А если не получается ни позитивно идти, ни новые возможности, то нужно хотя бы извлекать урок. А опыт – это всегда хорошо. Даже если он негативный, то опыт – он всегда опыт. С женой познакомился в Киеве. Ну, по сути, случайность в одной компании. Нам было вместе хорошо. Тем, что у нас одни интересы. Тем, что нам никто не нужен был. Вот, наверное, это больше ощущение. Его как бы тяжело описать, наверное. Для меня тяжело. Вообще, как мне кажется, опять же, это же мое мнение, там, наверное, лучше у жены спросить. Вот, как мне кажется, я человек неконфликтный. Вот. И я умею находить компромиссы и договариваться. Вот, наверное, это наверное, то умение, наверное, талант, который у меня есть. Где вы дома? В Киеве или в Житомире? Или, возможно, в Луганске? Где вы дома? То, наверное, мой дом, наверное, там, где моя семья. Ну, то есть вот так логично. В Киеве у меня просто квартира, дети. Дети учатся в школах, садиках. Как бы. Вроде как тоже не хочется их срывать с места. А вы тут 10 лет живете на съемной квартире? Да. Чому обрали для инвестирования саме Житомир и картонный комбинат 10 лет тому? Ну, в то время, когда мы инвестировали в комбинат, он был в сложной ситуации. Вот, он был закредитован, практически остановлен. Вот, а для меня и для брата было интересным этот проект, потому что ну, это производство, в первую очередь. Потом это зеленое, экологически безопасное производство. Вот, и, в принципе, такой вот правильный проект. Первоначальная инвестиция была порядка 20 миллионов евро. На сегодняшний день? На сегодняшний день не буду говорить, потому что мы постоянно развиваемся. Это каждый год. У нас нет такого года, чтобы не было какого-то проекта инвестиционного. Вот это и твердотопливный котел, и новое оборудование, и новые линии. Еще было это в начале, когда мы пришли, было меньше 100 человек на предприятии, и оно практически не работало. То есть там проблемы с заработными платами, с оплатой там, кредита и там, все остальное. В данный момент 800 человек, зарплата платится постоянно, вовремя, без задержек. Вот. Предприятие платит налоги, генерирует прибыль,
То есть вот этим я і горжусь. Завдяки цим людям наша Житомирська картонна фабрика, яка майже була в руїнах, в тому числі завдяки цим людям, вона отримала друге дихання. І це зараз дуже потужне підприємство, яке платить податки, перш за все, в міський бюджет. І дуже багато сімей житомирян отримують гідну заробітну плату. Картонний комбінат вже не один проєкт в місті, який за рахунок підтримки Житомирського картонного комбінату був втілений в життя. Наприклад, дитячий садочок, який поруч знаходиться, вони його взяли повністю на підтримку свого комбінату. І маленькі житомиряни отримують постійно допомогу в цьому дитячому садочку від комбінату. Інші проєкти – про благоустрій свого мікрорайону, там, де знаходиться Житомирський картонний комбінат. Вони зараз розробляють цей проєкт. Я думаю, навесні разом з містом ми зробимо дійсно благоустрій цього мікрорайону. Девізом всієї цієї нашої угоди є те, що все ми робимо разом. Наприклад, вони нам подарували влітку альтанки, подарували столи, лави, фарбу навіть. А ми разом з батьками і разом з їхніми представниками фарбували це все. Много всяких проєктів, які ми підтримуємо. І благотворительність, і волонтерство, і допомога нашій армії, і дитячі садики, і школи. І в районі ми там теж на себе там беремо определенні обов'язки і строїмо, висаджуємо дерев'я. Тобто їх достатньо багато. Рівно рік назад ми проводили перший благодійний бал, атошний, в місті Житомирі, і картонний комбінат виступив один із спонсорів цього дійства, і от тоді вже була така перша знайомча зустріч із ним. В подальшому ми були разом, є такий проєкт «Обличчя миру», де картонний комбінат і особисто Вадим був зацікавлений, щоб по нашим зупинкам висіли фотографії наших захисників, наших героїв саме Житомирщини. Зараз третій проєкт такий совмісний. Це Дім ветерана, і як тільки було прийнято рішення, що Дім ветерана має бути в місті Житомирі, а це травень місяць, і з того самого моменту пішли саме розмови про співпрацю таку потужну і продуктивно. Вадим запитав, чи не потрібна мені допомога на сіру зону. Він знає, що я дуже допомагаю людям сірої зони. Це лінія розмежування, половина села наша, половина села не наша. І там залишилось 80 сімей. І люди живуть практично в підвалах, тому що практично одного цілого будинку немає. І навіть там троє дітей живе в одній сім'ї. І Вадим дуже допомагає. Фрукти завжди передає кошти, щоб я купила фрукти, якісь смаколики дітям. Ну, дуже допомагає. Я йому дуже вдячна. Ким ви себе бачите? Яким ви себе бачите через років 10? Де ви себе бачите? Останусь в бізнесі. Мені бізнес інтересен. Сталкиваєшся з тим, що бізнес може щось робити для социума, для людей, для самое. Понимаешь, что в принципе в политике это возможности больше. Вот. И вот из-за этого появились мысли. На самом деле какого-то конкретного там амбиции или видения как бы на самом деле нет. Стараться быть лучшей версией себя. Второе – это быть, а не казаться. Да, я вважаю Вадима Ліски дуже успішною людиною. Він молодий, це по-перше, він креативний, він творчий, він енергійний і розумний чоловік. В нас є люди з повними мішками коштів, а є люди з великим серцем. Я можу характеризувати Вадима, що це людина з великим серцем, достойний громадянин нашої країни, з якого потрібно брати іншим бізнесменам приклад. Ну, ви знаєте, дивіться, я на прямому зв'язку, наприклад, з ним, і коли потрібен вже край, він завжди підніме трубку і скаже, да, ну окей, давай там підійди, там, я чим зможу, тим допоможу. Тобто не було такого, що не можу, не хочу, не буду. Думаю, що це дуже успішна людина. Це людина, яка завжди будувала цікавий бізнес. І цей бізнес завжди був пов'язаний з людьми. Успіх для мене –
это не внешность и не подача материала. Успешность – это там, внутри. Счастливый человек, он может быть счастливым только через свою голову, через свою философию. Он себя позиционирует как человеком успешным. Он себя позиционирует как человеком успешным. Он себя позиционирует как человеком, желающим изменить в лучшую сторону жизнь нашего общества. Это у него звучит. Конкретики не знаю. Пока подача правильная. Поживем, увидим. Для меня успех – это, наверное, находиться в состоянии, которое я назвал бы, наверное, счастьем. Это про вас? Да. Вы счастливы, Люди? Да. И я еще добавлю, что я глубоко убежденный человек, что счастье – это в первую очередь умение. Умение быть счастливым.